Israel fue el primer país en usar el F-35 en combate real. Además, en ejercicio se ha volado junto al F-22 Raptor, combinando capacidades de ambos cazas furtivos. El F-22 es más rápido, Mach 2 contra Mach 1.6 del F-35 y fue diseñado solo para superioridad aérea, solo existe variante USAV, mientras que el F-35 es multifunción. Tiene 3 versiones y supera ya las 1000 unidades fabricadas. Por ejemplo, España descartó unirse al F-35 por falta de presupuesto. Descartamos entrar en el proyecto F-35, nuestra inversión está comprometida en el programa europeo FCAS.